Tengilay to no mita itini sowal ni Calaw, no ta kadihay kakadofah itini kona daoyan no mita itini tona serayan, kona salawacan a rengrengosan i, manga'ay to anini ano dodoen no mita, ano samaanen no mita itini a mitenak, a patongal tora kitak ningra. Roma sato i, samaanen no mita a pacakat itini tona serangawan no mita, ano pakayni to itini tona sikawasay, o pifowah to faloco' no salikaka, ano maan adada no tatirengan no mita i, nanay anini matakop ho no mita itini a mimiliw kona matiniay, saan itini a midodo kita tona sadakan a sinpon. 无节麻哈，它也是拿来摇一摇，嫩叶里面摇一摇，然后附在那个止血里面。蜜蜂叮的时候，通常我们老人家就会去拿那个姑婆叶啊，它那个汁涂一涂。 Pakayni itini to fenek no mato'asay a midaoy to no serayan a iyo i, wata kadihay kona sasowalen no salikaka, caay karanih itini a tengilen. Ikor o dadodoen no mita itini koni a mina'ang, o sapadang no mita itini a patireng, a ira ho kona kafana'an no rarem pakayni itini to no to'as i ho a iyo. Nanay itini mamiliw ho no mita itini mana'ang a pacakat. 外伤的用药非常非常的多哈，工作的时候流血怎么办？三个，每组都用三个的那个刃刀，把它决一决，把它拿来止血等等。我们去做这个生物志，其实是无非就是希望说用科学的方法来整理传统的知识哈。 Nano itiya i ho i, caay kafana'an no mita ko kasasiroma ko pinangan no mita kasapinacadan. O kafokil no mita o misin han kona sowal i, caay katatodong. Pakayni itini to pinengneng no mita to no to'as a piising a midodo tona sikawasay ato nalisin i, o namatena'ay to no narayana'. Sa caay to kita pisikol tiya no to'as i ho, ya no sikawasay a pipaising ato pifowah nira to sa'et no faloco'. Samaanen no mita itini a mikadamat ko kasapinacadan a mirikec to niyaro'. 应该用更宽广的视野来去看待这一块，就是说汉人的朋友也透过长期的观察、陪伴跟研究，用正面跟比较实在的这个评价有关原住民传统医疗跟正确的观念，要不然独特的文化消失之后怎么办？有没有办法把现代医学把传统医疗这个做整并？ Anini ira kona pikadkad no mita to fenek no namato'asay, pakayni itini to no to'as i ho, o mamaan hakiya kona nga'ayay kaloiyo, ira to kona pimiliw no mita itini a mina'ang. Ikor a paloma kita i, a ira kona pidaoy no mita toni a pacakat tora kitak no napalomaan no mita. Ciwhay ko mikawicay to.